Yapay zeka ile senaryo yazılmaya başlandı. Ya hadi yazsınlar ya. Hadi kapışalım ya yapay zeka ile. Ya şöyle tabii ki yazar yapay zeka. Tabii ki bunu da izleyen yapay zekalı kardeşlerimiz olur yani, tamam mı? Yani hepsi çünkü yapay bir zeka ile geziyorlar. Ama işin sonunda hakikaten biz bir drama yapmak istiyorsak yapay zeka bizle yarışamaz. Yapay zekayı da insanlar yaptı sonuçta. Ama duyguları çekecek yine bir yönetmense yapay zekanın çektiğinde gene insanlaştırarak çekebilir yani. Ama yapay zeka ile çekeceklerse filmi orada sorun var.